Кыайыы 75 сылын чэрчитинэн Уус Алдан улууһун Чэриктэй нэһилиэгэр үс уолларын сэрии толоонугар сүтэрбит Миитэрэнньэ уонна Мачыас Буоһукаптар уонна кинилэр оҕолоро Маайыс, Гаанньа, Ньукулай, Миитэрэй, эрдэ олохтон туораабыт сиэннэрэ Михаил, Олег тустарынан үтүө ааттара үйэлэргэ диэн кытаанах переплеттаах түөрт түһүмэхтэн турар икки сүүстэн тахса сирэйдээх, Элбэх хаартыскалардаах бэрт сэргэх кинигэ күн сирин көрдө. Төрүт төрүөх тоҕустар олорон ааспыт олохторун, үйэлэрин-хамнастарын аймах-билэ дьонноро, атастара-доҕотторо, ыкса үөлээннээхтэрэ ахтан-санаан ааспыттарын үйэлэргэ үтүө-мааны өйдөбүнньүк буоллун диэн оҕолоро, сиэннэрэ кинигэ оҥорон таһаардылар. Үтүө күнүнэн Чэриктэй нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара. Мин илиибэр тутан олорор кинигэм бу «Үтүө ааттара үйэлэргэ» диэн Улуу Кыайыы 75 сылынан биһиги сэриигэ баран өлбүт Босиковтар үс таайбыт Иннокентий, Михаил уонна Иван кэриэстэригэр, кинилэр ийэлэригэр-аҕаларыгар Миитэрэнньэ уонна Мачыас Босиковтарга аналлаах уонна биһиги сэрии сылын оҕолоругар мин ийэм Мария Таайдарым Гаврил, Николай, Дмитрий уонна кинилэр Гаврил оҕолоро уолаттара Михаил уонна Олег кэриэстэригэр аналлаах кинигэни таһаардыбыт. Бу кинигэ тас өттүгэр бу эһэлээх эбэм ыаҕастара, саар ыаҕастарын хаартыскатын бу балтыбыт Любовь Гаврильевна идеятынан бу кинигэ обложкатыгар таһыгар таҕыста. Сөп, манна буоллаҕына бу биһи өтөхпүт баар. Бу кинигэ тахсарыгар саамай төһүү буолбут дьонунан мин ааттыахпын баҕарабын. Дьонум табаарыстарын билигин Өнөргө олорор ветеран аҕыһын ааспыт Ушницкая Анисия Ивановна кини сүрдээх үчүгэй ахтыылары таһа суруйбута, олох эрдэ биэрбитэ. Уонна доктор эдьиийбит, киэн туттар киһибит Елена Денисовна Попова, Нелунова Попова куоракка олорор, үлэлиир буолаллар. Онтон дьэ бу Бакубары ахтыы хомуйан хас түөрт киһи оҕолоро, сиэннэрэ ылсаммыт бары бары биир киһи курдук үлэлээммит бу сүрдээх баай элбэх хаартыскалаах кинигэни таһаардыбыт. Тоҕо диэ, биһи бу кэнчээри ыччаппытыгар анаан бу үтүө өйдөбүнньүк буоллун диэн биһиги дьоммут олохторо-дьаһахтара, үлэлээбит үлэлэрэ, кинилэр олорбут олохторо, кинилэр чиэһинэй майгылара бириэмэ ааһан истэҕин аайы умнуллуох да курдук буолла. Кинилэри билэр дьон да аҕыйаатылар. Ол иһин оннук санааттан сылтаан бу кинигэ тахсыытын идеята бу оҕолорбутугар кинилэр биһиги дьоммут үтүө олохторо, үтүө майгылара өйдөбүнньүк буоллун диэн биһиги ылсан бука бары ылсан манна күүскэ үлэлээтибит. Онон бу кинигэҕэ бу кинигэни аахпыт киһи бу Босиковтар олохторун-дьаһахтарын, оҕолорун, сиэннэрин барытын билсиэн сөп диэн мин сыаналыыбын уонна сүрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбытыгар бу кинигэҕэ үлэлэспит бука бары аймахтарбар, кийииттэрбэр, балтыларбар, бырааттарбар барыгытыгар эһиэхэ истиҥ махталбын этэбин. Үтүө ааттара үйэлэргэ диэн кинигэ төрдүс түһүмэҕэ биһи аҕабытыгар, Саха СССР үтүөлээх учууталыгар Босиковтар кыра уолларыгар Босиков Дмитрий Дмитриевичка ананар. Кини 1905 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн баран, түөрт сыл Бүлүүгэ Мастаах уонна Үгүлээт оскуолатыгар, онтон 1962 сылтан өлүөр дылы 1989 сылга дылы Дүпсүн орто оскуолатыгар 27 сыл устата физика учууталынан айымньылаахтык үлэлээбитэ. Бу кинигэҕэ бэйэтин сылаас истиҥ тапталыгар бигээн улаатыннарбыт биэс оҕотун биэс оҕото аҕабытыгар махтал, таптал тылларын этэн бэйэбит ахтыларбытын киллэрдибит. Уонна биһиги саамай үөрэрбит диэн баар биһиги ийэбит кини олоҕун аргыһа Босикова Татьяна Петровна туһунан эмиэ ахтыы киирбитэ олус үчүгэй. Кини бэйэтэ Нам Көбүкүнүттэн төрүттээх, Дүпсүн сельпотугар бухгалтерынан үлэлээбитэ. Олоҕун бүтүннүү анаабыт оскуолатыгар. Дүпсүн оскуолатыгар кини айымньылаахтык үлэлээбитэ физика учууталынан. Физика учууталын быһыытынан кини ордук экспериментальнай задачалары кыайа-хото суоттатар этэ, демонстрационнай эксперимены, лабораторнай үлэлэри тиһигин быспакка ыытара уонна физикатын кини тэрийбит, оҥорбут физикатын кабинета республика уонна улуус күрэхтэригэр курутун инники күөҥҥэ сылдьара. Бу Дүпсүн орто оскуолатын Хэбискэй кэмнээҕи кэмнээҕи хайдах үлэлээн, хамнаан олорбута, оҕолору туохха үөрэппитэ, ииппитэ барыта сүүрбэччэ ахтыыга биһиги аҕабыт коллегаларын ахтыыларыгар киирдилэр. Мин ордук чорботон этиэхпин, кэпсиэхпин баҕарабын Ушинская Анастасия Николаевна диэн биһиги ытыктыыр учууталбыт өр кэмҥэ директоры үөрэх чаһыгар солбуйааччынан үлэлээбит учууталбыт коллегам, аймаҕым Босиков Дмитрий Дмитриевич диэн дириҥ ис хоһоонноох ахтыыта киһи болҕомтотун тардар. Ону таһынан элбэх үөрэнээччилэрэ ахтыы биэрдилэр. Ол иһигэр холобура Семенова Анна Ильична үтүө тылынан ахтабыт, кэрэ тылынан кэпсиибит диэн ахтыытыгар ахтыытыгар кини учууталын эрэ туһунан буолбакка, өссө бэйэтин бииргэ үөрэммит оҕолорун ааттарын ааттаталаан, кэлин ким-туох үлэһит буолбуттарын кэпсээбитэ эмиэ сүрдээх истиҥ уонна иһирэх ахтыы буолбут. Маны таһынан биһиги аҕабыт сүрдээх аймаҕымсах киһи этэ. Кини биһи дьиэбитигэр өрүү ийэбит уонна аҕабыт өттүттэн аймахтар сылдьан хонон-өрөөн, сылаас чэйин иһэн барааччылар. Ол курдук бу Попов Алексей Дмитриевич ахтыыта киирдэ. Кинилэр кэргэнинээн Айталина Прокопьевна Дүпсүн оскуолатыгар учууталлыы кэлбиттэригэр хайдах курдук биһиги төрөппүттэрбит кинилэргэ тирэх буолбуттарын туһунан үтүө тылынан ахтыбыттар. Биэс оҕото аҕабыт үтүө аатын үйэтитээри уонна бэйэбит үөрэммит кыһабытыгар сэмэй кылааппытын киллэрээри 2013 сылтан физика экспериментальнай физикаҕа улуустааҕы олимпиаданы тэрийэн ыытабыт. Манна барытыгар көмөх көмө-тирэх буолбут дьоннорбут Сивцева Нюргиана Алексеевна уонна физика учуутала Соловьева Наталья Васильевна ахтыылара киирдилэр. Биһиги түгэнинэн туһанаммыт махтаныахпытын баҕарабыт оскуола директорыгар Рожин Валерий Валерьевичка уонна бу олимпиаданы аан маҥнай тэрээһиҥҥэ күүскэ ылсан үлэлээбит Атласова Анна Семеновнаҕа уонна бу кинигэҕэ биһи аҕабытын үтүө тылынан ахтыбыт бары коллегаларыгар уонна үөрэнээччилэргэ. Үтүө ааттар үйэлэргэ диэн үчүгэй баайа кыайыы 75 сылга аналлаах Быыскаптар тустарынан кинигэ таҕыста. Онно үһүс түһүмэххэ Олох суола диэн Быыскап Николай Дмитриевич уонна Семенова Мария Прокопьевна дьиэ кэргэттэрин тустарынан кэпсиэм этэ. Кинилэр үс, үс оҕону иитэ ыланнар э, улахан кыыс Быыскова Светлана Николаевна, орто кыыс Быыскова Сардана Николаевна уонна мин хаамай кыралара Быысков Антон Николаевич диэммит. Бу кинигэ суруллубуттар бииргэ үлэлээбит табаарыстара, соседтар уонна дьүөгэлэр суруктара баар, өйдөбүнньүк суруктара баар, ахтыылара баар. Манна мин элбэҕи биллим-көрдүм уонна киһи долгуйар да түгэннэрэ бааллар. Онно холобура бу Николай Дмитриевич уонна Мария Прокопьевна бу олорор олохторугар Кырдьык, бу күүстээхтик үлэлээн, дьоҥҥо сыһыаннара, айаҕас санаалара, өйдөрүнэн санааларынан дьон, дьон, дьону кытта тэҥҥэ бииргэ үлэлээн ааспыттар диэн киэн туттабыт. Семьятыттан. Уонна уоссайан бу үчүгэй баай кинигэ тахсан бу Босиковтар оҕолор, сиэттэр ахтыы таһаарбыттарыттан наһаа киһи долгуйа истэр. Уонна тоҕус сайын бу кинигэ тахсыытыгар буоллаҕына элбэх үлэ сыра барда. Онно мин биэс семья аатыттан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Улахан эдьиийбэр Егорова Мария Дмитриевнаҕа уонна Кайыппа Бойскова Людмила Ивановнаҕа уонна эдьиийбэр Охлопкова Сардаана Дмитриевна, Бойскова Амга Дмитриевнаҕа тиэрдиэх махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Оттон этэн тураммыт бу үтүө ааттар үйэлэргэ диэн биһи оҕолорбутугар уонна сиэннэрбитигэр өйдөбүнньүк курдук хаалыа диэммит биһи эрэллээхпит. Бу үтүө ааттары үйэлэргэ диэн кинигэ. үһүс түһүмэҕин «Олох суола» диэн Босиков Николай Дмитриевич туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин кини сиэнэ Степанова Айталина Андреевна диэн буолабын. Кыыһа Сардаана Николаевна кини орто кыыһабын, улахан кыыһабын. Бу үһүс түһүмэххэ биһиги эһээбит Николай Дмитриевич уонна эбээбит Мария Прокопьевна тустарынан кинилэр үөрэппит оҕолоро оҕолорун ахтыылара киирдилэр уонна биһиги маамабыт Сардаана Николаевна бииргэ төрөөбүттэрэ, бу кинилэр оҕолорун ахтыылара киирдэ. Кинилэр үлэлэрин-хамнастарын туһунан, олохторун олохторун-дьаһахтарын туһунан кинилэр үксэ наар үлэннэн олорбут дьоннор буолаллар эбит. Бу Николай Дмитриевич уонна Мария Прокопьевна үс оҕону иитэн ыланнар атахтарыгар туруортаан, дьон оҥортоон, үлэһит оҥортооннор билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сиэннэрэ, хос сиэннэрэ биһиги Кинилэри кинилэринэн киэн туттабыт уонна бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар кинилэр тустарынан кэпсээммит, кэпсии сылдьыахпыт диэммит эрэннэрэбит.